Syalom, horas. Di hita sude, huria HKBP, dison au na margoar Emron Tampubolon, i ma naeng manjahahon almanak HKBP ganup ari atau harian di bagasan taon 2025. Di bagasan sadari on, tepat di hari ini, di hari Sabtu, tanggal 29 Maret 2025. Adong ma dison ayat na sijahaonta dohot lagu na siendeonta. Parjolo hita tu ayat na sijahaonta, i ma na tarsurat sian 1 Tesalonik 5 ayat 15. Tajahahon ma, songon on ma pandokna. Matahon hamu ma asa unang dibaloshon manang ise na roa balos ni roha. Na denggan ma parahi hamu, tongtong nang sama hamu nang tu saluhut halak. Terjemahan bahasa Indonesia, 1 Tesalonika 5 ayat 15. Perhatikanlah supaya jangan ada orang yang membalas jahat dengan jahat, tetapi usahakanlah senantiasa yang baik terhadap kamu masing-masing dan terhadap semua. I ma sahatna ayat na sijahaonta. Saonari hita lanjut ma tu lagu na siendeonta. I ma na sian Buku Ende nomor 404 ayat 3. Unang ho sai di na holom. Taendehon ma. Dame dohot ateatean ro tu roha manongtong ro, hot ni roha toguon, sai lam tu tambana do. Rap on Jesus parangehon sasude ulaonni. Pos roham Tuhanta mangalehon roha na imbaru i. I ma sahatna lagu na siendeonta di bagasan sadari on. Nga tabege nangkin ayat sijahaon dohot lagu siendeon di almanak ganup ari di bagasan sadari on. I ma na di ari Sabtu, tanggal 29 Maret 2025. Tetap dukung serta support YouTube saya dalam pemberitaan almanak, channel saya yaitu Emron_Tampubolon, dan juga akun media sosial saya, kiranya dibantu dukungan dan supportnya. Dan saya memohon untuk topangan doa serta topangan untuk kebutuhan sehari-hari, dikarenakan saya Emron Tampubolon bersama adik saya lumpuh, tidak bisa berjalan. Jadi kami sebagai tulang punggung keluarga juga memohon doa serta topangan untuk kebutuhan sehari-hari. Kiranya juga pihak sosial ataupun pihak gereja dapat membantu memperhatikan kami, memperingan beban hidup kami, sehingga kami bisa lebih lagi untuk mengucap syukur dan berkarya. Kiranya damai Kristus menyertai kita. Tuhan Yesus memberkati.